Gitarnya di depan. Bang Karlo baru nyampe. Bang, banyak yang musuh. Oh, jadi ada Bang Arjo baru datang. Boleh saya masuk? Enak aja lu main masuk kata di sini apaan? Main masak-masuk aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah Bang Arjo mau datang kemari untuk apa yang maksud dan tujuannya. Iyalah. Nah, Bang, petik kelapa jangan cengkir. Iya. Sampai muda jangan ditusuk. Betul. Tapi pada minggir sebab Bang Karlo pengen masuk. Iya. Bang Karlo pengen masuk. Mau masuk? Iya. Enggak segampang itu Purkusul. Wah. Mana bis? Mana bis? Kalau ke bis-bis Itu kayak orang. Enak, mana bisa? Maksudnya begitu. Enak aja. Kembang putih kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati panitia di sini belum kena kalau dulu persyaratannya. Oh, Bang, jangan suka megang besi karat. Ah. Besi karat banyak kotorannya. Sekiranya masuk sini mintain syarat, tolong sebutin apa persyaratannya. Kasih tahu, Ya. Kasih tahu mereka. Apa Eh, persyaratannya? kalau lu kuda lumping dari Tangerang ke depan mate cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang nih, ada kudu Kejaksaan Jakarta Utara punya palang pintu. Tenang, Bang Karlo. Iya, nah, gimana? Kepala buat kaki, kaki buat kepala. Saya nggak berani. Buat masuk. Bentar dulu. Enak aja lu. Buat kedang-dang pemecah akar. Pohon padi warna emas. Kalau gondrong pakai pendekar. Kalau mandi jangan keramas. Hei, benar kata lo pohon padi warna emas sampai puan dan tanda kutip. Maksudnya? Biar kata ini gua mandi jarang keramas admin-admin kejaksaan masih ada yang ngasih. Kalian banget ya? Gua. Paling enak rokok Ji Samsu. Benar. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Mana ada perempuan yang sini nafsu. Nah mukanya bau ketek. Apa lo kata Kasudi malah pergi gua jauh naik kereta. Maksudnya? Ngomong di depan gua jangan kata-kata sekali bergerak cuma tahu yang kita. Pukul. Taruh bunyi petong bawa peluru 12 kantong. Jauh gua tembak deket kepotong. Bang kalau ngerentak dan orang sini bang gotong. Bener kata Iwan Fals yang kata kita bersama senjata dia berlatih. Maksudnya? Laksana ayam lu jago, gua jago berdiri siapa yang bakal? Halo. Lu gede doang. Muka gue bukan ikan piring di kobok-kobok. Ada apa, Barangan dari tengah sako. Wah, hebat banget. Sombong banget. Lah iya gua. Ada dua. Tangan. Dua bisa nulis. Kenapa pakai tomato? Kecil lo gua. Lo ngomong beneran? Iya. Yakin? Ridho dunia akhirat. Betul? Iya. Nih, gua kat. Tangan gua nih. Kalau orang kerja di kampung, kalau orang berantem. Kuat banget. Yang lagi lu tahu. Gue pegang kalau aku suka banget. Gue lupa minuman terakhir. Iya. Dung dung pret, dung dung pret. Iya. Anak kodok disangka kampret. Siapa dapat pasti kepelet. Kalau kecat jangan pada kaget. Iya.